Phaidi hinkhe bayaprok, ang tini haino hai norokni bagwi story kwtal tubui phai tongphikha. Khoroksa chwla, bo college o kwtal kadrop tei borokni college ni no khoroksa bwrwi. Bo khe third semester o porewi tongo. Haikhe salsa Kokborok Day ni salo chwla o bwrwino puila first time nukgo. Tei bo o bwrwino puila nukma jorao no hamjakma wngwi thangkha. Haikhe chwla o jorao no bwrwino borokni dolrokni yang simi khe swngo. Phiyaba aphuru bwrwi bini dolrokno kunu mungsa sawi rohorya, haino siring khaiwi tongo. Haikhe chwlano bwrwi bai malaiwi bono propose khaiwi rwkha. Phiyaba aphuru bwrwi chwlano, "Ang dol khe simi se tongano," hwnwi sao. Haikhe aphuru chwla bwrwino kwbangmano bini bwkhani kokrok sawi khwnam rio. "Ang nono belai kheno hamjakgo. Ang jeswk phano nono bui kahai khaiwi duka rwglak. Ang ani life o tabukno puila first time hamjakmani. Ang je thwiya sakni bagwi nono ani gandao manna muchungo. Au, nwng ani life o phaiya hinkhe ba phaiya. Hamjakmano de jor jobordosti khaiwi mannani ba?" Aphuru chwla abo hairok khe bo haino bwrwino sawi tongo. Haikhe bwrwi chwlani o kokno khwnamkha hinkheno bo bo chwlano hai hwnwi sao, "Au, nwng bai ang tabuk se puila nuklaikho. Ang nini tongmung chamungrok bo bwtwi, nwng kaham de hamya de kunu mungsa sawi se manya kho. A bagwi ano kisa jora rwdi." Haikhe chwla bo bwrwini o kokno khwnamkha hinkheno, "Do akon, nini number phano rwwi kwlangdi," hwnwi sao. Hinkheno aphuru bwrwi bo chwlano bini contact number rwwi rohorkha. Haikhe a jorani simi kheno borok khoroknwi haino dol hisabe jono waisa call khaiwi rok kok salaina chengkha. Tei borok khoroknwi college rogo bo nuklaikha hinkhe haino dol hisabe malaiwi kokrok sawi tonglaio. Haikhe abo hai kheno borok khoroknwini dol twrwk twrwk hamjakmabo swlaijagwi thango. Salsa khe bwrwino chwlano chajagwi thangkha, phiyaba bwrwi chwlano chajagwi tongphano bo chwlano saliya, bwrwi hai hwnwi rok uansogo. Bo ano hamjago hinkhe bo haino ani bwkhano buchiwano, abo hai khaiwi rok bwrwi uansogo. Haikhe borok khoroknwi abo hai kheno tonglaite tonglaite salsa chwlano teisa bwrwino swngphio. Hinkheno aphuru khe bwrwi bo o chwlano chajagwi tongna bagwi bo o chwlano gosewino rwkha. Haikhe a jorani simi kheno borok khoroknwi college rogo salbrumno malaiwi kwnwi khaiwi tonglaio. Tei bwskangni bagwi jono waisa imangrok nuklaio. Tei jono waisa bwkhani kokrok sawi buchilaiwi tonglaio. Haikhe chwla khe to bo puila puila hamjakmabo, aswk kheno bwkha rwino hamjakgo. Bo o bwrwino salsa phano nukya khe tongwi se manya. Tei o chwla nok bara tongwi porewi tongo. Tei bwrwi hinkhe paranino thanglai song khaiwi tongo. A bagwi bwrwi salbrumno college rogo aswk phai manya. Phiyaba yango chwla hinkhe bo o bwrwino salsa phano se nukya khe tongwi se manya. Hinkheno salsa khe chwla bwrwino bini nok barao nahogwi paikha. Haikhe abo hai kheno borok khoroknwi kwnwi khaiwi miliwi tonglaibo. Phiyaba salsa khe chwla bwrwino bini nogo tilangwi ma thangkha. Au, abono ang aswk sana thangliya. Haino norokno buchiwi nasidi. Haikhe abo hai kheno bwrwini guardian bai chwlani guardian kokrok salaiwi borok khoroknwino kaiwi nukhung kharowi rwjakkha. Haikhe borok khoroknwini bwsa bwrwi wngkha. Phiyaba borok khoroknwi kaijagwi bwsa bwtwi wngmani porebo bwrwini tongmung chamungrok hinkhe agini kahaino. Ageo sikla jora beraiwi tongthogwi tongphuru kahai. Bwrwi jekunu program rok wngkha hinkhe bo bini dolrok bai baksa program rok naiwibo tei chwla bono jeswk mana rok khaiwibo maniya. Jekunu program rogo bo bini bwsaino khogwi akrogwi rok thango. Tei yango nokni samung kwbangma pailaiya tongma rokno khe nukya. Tei o chwlani bini babu bo kwrwi kha, bini ama saichung se kwthang tongrwksibo. Haikhe bini ama saichungno nokni samung pailaiya kwbangma tongma rokno khaiwi ma tongo. Yango nokni hamjwk hinjaknai hinkhe, jeswk nogo samung kwbangma pailaiya khaiwi, bini bwkrajwkno saichung kosto khaiwi nuk phano, kunu mungsa phano se bini bwkrajwkno samung rogo chubaiya. Haino sikla jora phuruni hai khaiwi, dolrok bai tongthogwi beraiwi tongo. Haikhe waisa wuisu samungrok tholjagwi kisa misa hinjakha hinkhe haino nokrokni lamogwi rok thango. Haikhe abo hai kheno twrwk twrwk borok khoroknwini kwcharo kisa misa kokrok banglaina chengkha. A bagwi chwla bini bihikno kunu mungsa samungrokbo khai rwya. Haino je bini itsa twi khaiwino tonibo, phiyaba salsa khe bwrwi bini dolrok bai program naina hwnwi thangwi tei nogo kiphilwi sokphailiya. Bwrwi chwlarok bai kharwi thangkha. Hinkhe aswk jorano tinini story. Norok o story no khwnawi bobo hai wngjakha comment khaiwi sanani ta pokdi. Tei video no like, share tei subscribe khainani ta pokdi. Ano bo norokni dada eba mwnai hwnwi uansugwi support khailaidi. Hinkhe aswk jorano hambai.